то башку что своими сколько мне дочь них и кажет кого ко знает как наш не брат потому что я сам по себе некако сам Dobro, znaš kako, treba opet malo držati do sebe. Pa to. Mislim, okej, okay, ja razumijem, ti si muško i ovaj, to je kod vas normalno, ali, eto, na primjer, taj ispad, aj, pošto sam ja tolerantna, pa, zato sam dala tebi šansu da vidim to što jesi. Ali da smo napolju, da sam te videla sa one dve likuše, nikad ne bi bila za tobom. To je 100%. Nego sam ovde uspjela stvarno da te upoznam i ovaj, to za kratko vreme sam videla tvoje kvalitete i onda sam ti zbog toga dala šansu. Ovaj, a i videla sam to neko, kako ti mene gledaš, kao što mi sad govoriš, to neko oduševljenje i videla sam, osjetila sam težinu kad si mi govorila to kao, šta si mi rekao kod Pavla. Idealno. Znaš, osjetila sam da stvarno donekle to misliš i da me ne gledaš kao sve ovo.